Bir saniye. Hazal, heyecanlı mısın? Evet. Çünkü sen uzun zamandır slime yapmak istiyordun değil mi? Evet. Uzun zamandır yapmıyordum. Tamam. Ama şimdi alıştım. Hazal. Bugün hava da çok sıcakmış. Evet. Şimdi gidiyoruz slime almaya. Bu arada Gidiyoruz. arkadaşlar. Evet. Evimizin karşısında Kaskele malzemeleri almaya gidiyoruz. Yürüyüşe bak ya. Çok heyecanlı. Hayır, malzeme almayacağız. Sadece. Hayır. Hangisi? Turuncu. Tamam. Başka ne lazımdı? Borax. Böyle de alabilirsin. Şöyle. Tamam. Başka bir şey istemeyiz. Başka? İstersen hazır var. Hazırlanmış bir borax da var. Tamam. İstersen olsa hazırlayacaksın. İlerliyoruz. Ne almaya gidiyoruz? Şimdi ver bakayım bana. Bir dakika cüzdanımı alayım ben. Bir saniye. Evet koptu. İçinden boraks bir de tutkal aldık. Hadi yürü. Yürü gidiyoruz. Evet. Gidiyoruz şimdi. Ama tehlikeli olabilir çünkü annemizin elinden. Evet. Araba çıkabilir. Her şey olabilir. Hasan ne almaya gidiyoruz şimdi? Tıraş köpüğü. Evet. Boyalarımızı aldık şimdi tıraş köpüğü. Evet. Baba baksana işte. Sonra bunu bırakıyoruz. Yok almıyoruz. Şimdi başka bir şey yapacağız çünkü. İlerleyelim. Şu ileride olabilir. Gel. Tıraş köpüğü nerede ya? Bir saniye. Anne bu spreylerden sen sıkabiliyorsun. Öyle mi? Evet. Tıraş köpüğü var mı acaba? Yok. Ya bu hep Gel varmış galiba. Yok varmış mı? yok. Tıraş köpüğü var mı acaba? Hatta yukarıdamış. Bulduk. Evet Hazal'cığım şimdi tıraş köpüğünü de aldık ve eve gidiyoruz. Sonra ben slime'larımızı dökeceğim. Anne çok heyecanlıyım şu arada. Evet ben de heyecanlıyım. Onda Acaba ne renk yapalım Hazal? şimdi daha güzel şeyler konuşuyoruz. Evet videomuz başladı. Merhaba arkadaşlar. Evet merhabalar. Şimdi Hazal'la birlikte slime yapacağız. Önce- Neyimiz var Hazal'cığım? Bu Boraz evet, bu borax, Bu boya. tutkal, köpük, ve boyamız. yeşil boyamız var ve karıştırma kabımız. Köpüklerimiz var. İlk önce Köpükten sıkıyoruz. yok hayır bir saniye bekle anneciğim. Su mu? Evet. Ya bu çok kolay açılmıyor anne. Şimdi bunu en son. Evet en son yapacağız. Şunu dökelim. Sen karıştıracaksın. Evet. Yeterli olmuyor mu? Döküyoruz. Ve biraz su ekleyelim. Şimdi karıştır Hazal'cığım. Karıştır. Çok heyecanlıyım ben anne. Baksana. Evet. Tamam. Hadi biraz daha. Umarım güzel olur. İlk kez deniyoruz çünkü. Evet. Bu sırada suyu boğazı çok önceden koyuyorum. Sıçratma etrafa dikkatli. Şu sırada. Tamam olsun. Sen karıştırmaya devam et. Çok güzel devam. Evet, böyle karıştırıyoruz. Dikkatli, hızlı değil, dikkatli. Ama hızlı. Etrafa sıçrayabilir. Şimdi ben alayım biraz. Hızlı yap. Tamam anne yeter. Yeter mi? Tamam. Gördüğün gibi burası sıkacağız. Köpüğü sıkalım şimdi. Hazal köpüğü sıksın. Sen ben yardımcı olayım sana. Biz bunu açmamışız ki. Nasıl böyle bu? Ne güzel kokacak. Tamam babacık oldu.
Şimdi karıştırıyorum. Ben karıştıracağım. Ha, ben Şöyle karıştıracağım. yapalım. Kameramda gösterelim. Sen karıştıracaksın. Hani ben şimdiden pofuduk olduğu için birazcık karışılaştı. Yumurta gibi oldu anne aynı. Evet. Pofuduk. Aa, çok güzel bir renk oldu sarı. Evet. Ama bunu dökemeyiz. Dökecek miyiz? Dur şimdi değil. Dökmeyeceğiz. Şimdi bunu renkli koyacağız tabii ki de. Ama koymayalım. Biraz da köpük sıkabilir misin Hazal? Evet. Hazal'ın en seveceği şey. Biraz daha hızlı bas. Bakalım Basamıyorum. başarabilirsin. Şöyle geliyor. Aa, hepsi bitmiş galiba. Bitmemiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben kapacağız karıştırmayı. Dur. Hadi sen de yap. Karıştır. Dikkatli ama. Tamam. Pofuduk oldu benim. Şimdi iyice karıştırayım şöyle. Şöyle. Gördüğünüz gibi şey. Bugün de enerjili var. Köpüklerim. Şimdi biraz yavaş yavaş borakstan Ben ekliyoruz. koyacağım onu. Hayır, bunu yavaş yapacağımız için sertleşmesin diye dikkatli. Dikkat, çok Ay, dikkatli. yoruluyor yani. Bakalım baraklaşacak şimdi. Biraz daha borakstan ekliyoruz. Biliyorsunuz gibi annem boyayı koymayacak bunu. Ha, koyacağız, hadi boya da ekle. Bakayım ağzı çıkmaz abi, bir saniye. Değilmiş. Şöyle bir güzel bir yeşil rengimiz var. Bunu açamadık. Anne baksana kası odunlaşıyor. Şöyle yeşil ekliyorum. Simsiyah. Bir saniye. Yani çok güzel oldu mu? Şimdi bakıyorum. Evet arkadaşlar. Rengimize. Ve şöyle. Bunu beklemeyeceğiz o yüzden çok... Türbe yeşil. Yaprak yeşili. Evet, yaprak oldu. Yeşil. Yeşil de aynısı. Çabuk yap, hava karar mısın? Tam yemelik olmuş bu ya. Evet. Bir slime yenmez değil mi Azam? Evet. Şimdi biraz da boraks ekleyeceğiz tabii ki de. Çünkü katılaşması uzundur. Hani elim boyandı, tamam. Bakabilir miyim büyük tam tadına? Kaçtığımızı yok. Şimdi Elini çek, buraya. boyalandı. Şimdi ellerimizle krem sürüyoruz. Dokunacağımız zaman. Hangi krem? Wow. Efsane. Çok Nasıl iyi. bir krem? Elleme dur ellemiyoruz şimdi. Bakayım. Çok güzel. Yapışıyor. Biraz daha ekleyelim. Biraz daha. Çok güzel. Kek gibi görünüyor. Kek gibi görünüyor. Kek. Eskiden böyle olur arkadaşlar. Ben şimdi Ay, çok güzel oldu anne. beğendin mi? Sakıza benzedi. Ben sakıza benzedi, bu biliyorsun. Çok iyi. Arkadaşlar gerçekten bayağı bir pofuduk. Pofuduk. Pofuduk oldu. Hazal'ın en sevdiği. Ve En sevdiğim renk zaten. yeşil. Çok tatlı bir yeşil ama. Şimdi Senin sevdiğin renk. sanırım yani dokunabileceğimiz kıvama gelmiş gibi görünüyor. Evet, dokunalım. Şimdi ellerimize krem süreceğiz Hazal'cığım. Nasıl bir krem? Videoyu biraz durduralım. Merhaba, şimdi arkadaşlar yapıyoruz. Hele. Evet, Hazal hapşırdı. Ellerimize bol krem sürdük. Evet arkadaşlar. Slime'a düşüyordu. Şöyle elle ben buna bakacağım şimdi, yoğuracağım biraz. Bakayım yapışıyor mu? Bir saniye bakayım ben de anneciğim. Anne, elime Sanki evet biraz daha şey istiyor, dur. Bir Anne, saniye. yapıştı, bir şey olmaz. Hayır, biraz daha. Burası. Evet. Ay, damladı anne, damlıyor. Evet, şimdi tam oldu galiba. Evet, şu an tam olmuş gibi duruyor. Evet, bakacağız şimdi Hazal'cığım Evet, tekrar. ben eleyeceğim. Bir saniye. Ama oynadık mı güzel oluyor biraz. Evet. Şu an olmuş galiba. Bakıyorum. Evet, çok güzel pofurduk. Ay, eline yapışıyor hala. Ama yine de güzel anne. Şimdi ben bunu toplayayım şöyle biraz. Ya anne, çok güzeller. Evet, anne, ellerim yapış yapış oldu. Şöyle biraz daha yoğuralım. Ellerim yapış yapış oldu, değil mi? Evet. Slime'ımız hazır Hazal. Şimdi ben bunu boşaltıyorum şuraya. Kabına alıyorum artık Hazal'cığım. Dikkat et, dur. Bu damlıyor anne, biliyor musun? Getir ellerini bana. Şöyle. Anne, pofurduk bunlar lan. Siz çok şirinsiniz ya. Keşke ben de slime olsaydım. Ellerim. Hadi kaldı. Dur. Yapışmaz değil mi? Yapışıyor anne. Biraz da boraks istemiyor herhalde. Yeter galiba. Çok koyduğun için böyle anne. Çok güzel ya. Aa, Üstüne dikkat edebilir misin? anne, burama niye damlatırsan bana? Bir şey olmaz. Ya, oynamak istiyorum burada. Şimdi biraz da bunun kıvamını almak için yoğurmamız gerekiyor da. Tamam mı? Aa, koluma. Şimdi. Ay, çok güzeller lan. Vay canına. Aa, bunlardan Şimdi ben- şeyler de çıkıyor lan. Şimdi ben kamerayı alacağım. Şuradan. Ben oynayayım. Ama yapışıyor biraz. Evet. Şimdi slime'la oynama zamanı. Aa, tamam. Ama bence biraz da boraks koyalım mı Azal? Bence Aa, pofurduk olduğu için ses çıkıyor. biraz daha istiyor sanki şey. Ben biraz da boraks Al. koyacağım buna arkadaşlar. Ay, batırsana ellerine. Dur, şimdi biraz daha karıştırayım ben. Aa, pofurduk gibi sesler geliyor slime'lardan. Evet. Gördüğün gibi en katılaşmış hem de güzel bir slime'ımız oldu. Evet. Bununla Mutlu her musun? gün oynayacağız anne. Mutlu musun slime olduğu için? Evet. Çok mu mutlusun? Hep slime diye tutturuyordum anne. Evet, çok seviyordun sen. Seni kırmadık ve slime yaptık.
baloncuk çıkacaktı. Ama neyse. Bence çok iyi oldu bu. Bırak artık. Bırakayım mı? Ama ben de oynamak istiyorum. Bırak. Tamam bıraktım. Şunun üzerindekileri alalım şöyle. Hı. Başka. Neyse alalım onu. Ayrılmak istemiyorum. Ben de oynamazsam üzülürüm ama Hazal. neyse. Şunları şöyle toplayayım ben tamam. Tamam. Baksana Hadi uzayacak. şimdi hadi ben seni çekiyorum sen oyna hadi. Şunları şöyle aldırayım. Tamam. Tamam. Hadi bakalım. Elini yıkamaya gitsen. Neden? İstiyorum işte ben bu slime'ı. Dikkat et tamam mı? Ay bu birazcık uzuyor. Ama neyse akıyormuş. Ay anne bunda çok hafif bir şeyler oluyor. Ay bu burada. Merhaba Evet arkadaşlar. slime'ımız hazır. Şimdi Evet, birazcık çok güzel oldu. efsane. Ay bırakır mısın? Bak katılaşıyor senden. Gördüğünüz gibi Ben senden Hazal sadece kendi oynamak istiyor. Ben de oynamak istiyorum. Anne oynama. Bakacağım bir saniye. Akıyor akıyor akıyor. Ya. Ay elime yapıştı her zamankinden. Şimdi ben bir şey yapacağım. 2 dakika bekle Hazal'cığım. Hazır mısın? Anne ne yaptın? Akıyor. Ay gerçekten sil onu. Hemen Sil. silmeliyiz. Dur bir saniye. Uzuyor da uzuyor. Sildim. Sildim. Hemencik sildim. Anne oynamasın. Neden bebeğim? İkimiz birlikte oynayalım. Hayır. Neden? İstemiyorum anne çok güzeller. Çok mu sevdin? Evet. Çok heyecanlıydım ben. İlk defa bir slime'ımız oluyor anne. Evet çok mutluyuz. Ailecek ilk kez slime'ımız oluyormuş. Anne Efsane. bırak. Sen avucunu aç ben senin avucuna koyayım hadi. Aç. Wow. Ah, Bakalım. rengi ne tatlı ya. Çok güzel. Ay kolumdakini alalım. Kız alsana. Elimdekileri alalım. Hazal Ya bir mutlu. bırak. Ben mutlu ama Hazal benim oynamamdan hiç mutlu değil. Ya bırak. Tamam ben gidiyorum o zaman. Sen izletsene. İzleyeyim mi? Evet. Ben de oynamak istiyorum. İstemiyorum ama ben. Hadi sen şimdi oyna. Ben seni çekiyorum hadi. Ama sen oynuyorsun. Tamam. Bunu yapıştır. Tamam. Sen oynayınca her seferinde sıçlıyor. Tamam. Tamam. Olmadı. Ne yaptın şimdiden? Ay gidiyor. Mutlu musun? Ben çok mutluyum Hazal. Ay Hadi bakalım. demiş. Evet, slime'ımız hazır. İçine biraz da bulaşık deterjanı koyduk. Daha az ele yapışsın diye. Aa, çok güzel olmuş mudur? Elleyebilir miyim? Tamam, şimdi sana vereceğim. Gördüğünüz gibi artık ele de yapışmıyor. Elinize de krem sürüyoruz. Evet, Bence güzel bir slime oldu. evet çünkü hiç elle yapışmıyor bakın. Hemen de kopuyor. Hemen Bakalım de şöyle. kopacak. Bak görüyor musun? Yapışmıyor Hazal ele. Evet. Artık hiç yapışmayan bir slime'ımız var. Çok iyi oldu bu. Aa, bunun şişmesi de var biliyor musun? Şişmesi de var. Şöyle yapalım. Birazcık ben oynayayım da. Gördüğünüz gibi hemen de iniyor.
İyi bir stres Ben bunu alamadım. atıcı. Al.